بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Aijja 6 tarík Julai 2020, cómbar. Arkan Times ottu añí onorar bái Jafor Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingyar adde Arkanor kessú hal haliyot loiyóre házir óiyi onorar muúntu. Foila cúrut hoiyúm de, duniyadariye hoódde hotá ókkol ki buli hoilé, misá zutha hotá ókkol lekí lekí Rohingyarore jenosaidor zulum goijjé de Bormar governmente, inor babute duniyadarittú sip diyére Facebookore Rohingyarore goijjé de misá zutha hotá ókkol Bormar governmente, Bormar military ókkole, Bormar fulic piyada ókkole, Bormar zine niki hóraf ham ókkol goré hítara post ókkol goijjé de in Facebook ottu neelai diya foribó, neelai don sa, neelai diba zoruri. Kiyólla Rohingyarore jenosaid goijjé de inor mazé Facebook or mazé post tuli faijjé de hétolla hínor mazé manúic ókkole bol faiyé, duniyadari ókkole Facebook page or mazé tarar misá zutha hotá ókkol dekí dekíyére héntu loi loiyére aró oinno maincé oinno oinno zuban ókkolor mazé yó hotá ókkolore translate gorí, torjoma gorí gorí tuillé de hé motabek kessú kessú duniyadarir bútore yó manúic ókkolore Rohingya koum inor bútore hosora asé buli hoiyére gola di faijjé de hétolla. Rohingya koumorore misá zutha post ókkol Facebook orore goijjé de hér bútore ek nomborot goijjé de ki, din dormo loi baza diyére. Musolman ókkole Buddhist ókkolore hótom gorí felaibálla, Buddhist ókkolor din dormorore pressure tuliyére dormo híbare nistó nabuz goríbálla kucíc gorér buli hoiyére héilla misá hotá ókkol lekkíl de asé, zeilla niki Buddhistor dormo manoiya ókkol ar dormor murubbi ókkol, zinore fungri ókkol asé híniriya. Híya baade military ókkol ar public ókkol misá zutha namorore account ókkol banai banaiyére. Aró héçe fúañti fúañti Buddhistor maiyafua uggúare Musolmanor kessú maincé rape goijjé buli hoi, híya hodún misá zutha hotá ókkol tuliyére dóijje, inor mazé yó din dormo loi bazaiyére hotá hoiyé de hétolla buli, ze manúic ókkol Musolmanor uldha asé de manúic ókkol oinno dormo, Hindu dormo, oinno dormo ókkol mane de hítarar bútore yó, hítara yó hínor mazé kafi kisim dhoilla bodhoilla hítarattúno zeilla mone hoó héilla hítarar zuban ókkolor mazé tuillé de asé, hínor zoriya Rohingya koum inorore jenosaidor zulum goijjé, Bormar governmente jenosaidor zulum ókkol gorá faiyé. Aró lof faiyé de motabek Naypyidaw mazé boci boci ere foijjonto héilla post goríbálla, héilla misá zutha fake, misá zutha news ókkol, dhoilla bodhoilla poster ókkol tulibálla buli Naypyidaw ttu tákiyére boci boci ere goijjé de manúic ókkol asé. Héilla hoiyére duniyadariye cekayat ókkol gorér, Facebook ore joldittú joldi héilla misá zutha post ókkol goijjíl de inor post ókkol neelai don sa, neelai diya foribó, héen hoiyére mutalaba gorédde asé. Rohingya ókkol Bangladecor zominor mazé sahara loiyé jenosaidor zulum háiyére. Yar ageyó hoilam, hóraf ham ókkol gorá eri di felon sa, bon gorí felon sa. Inor zoriya eke gore cóba nosto hoó de kessú maincór zoriya Rohingya fura koumor namorore hórafi ókkol aizargói, manúic zone hórafi nozore añárar Rohingya zatir uore sar. Toi kessú kessú Rohingyare buzir héntu no, kessú kessú manúic ókkole hoódde ki no, héilla zeddúr hoór eddúr no, héçe kessú kessú bahana lagai lagaiyére yó ducmone hásil goríyére manúic ókkolore guli gorí gorí mari féledde yó asé, héilla yó kessú hoódde asé. Baki añára yían no hoiyúm, news ókkol, Bangladecor news ottú tuillé de aijja ekkán hóbor. Bormattú 50,000 kis foijjonto WY loi aiyédde héilla duwá manúic Teknafor elakar Naf doijjar mazé 6 tarík Julai raitor 3 baze. Neeli aiyér de héilla manúic hodúnoré Nafdoijjattú farát de héçe duwá maincór loiyére guli gorá gurir mazé duwá Ruáingga mara giyé héen hoiyére leikké. Héçe uggúa óiye de ki Muhammod Alom, zibar bafor nam Muhammod Cofik, 36 bosór boc, Kutufalong kemfor. Ar uggúa óiye de ki Yasin, bafor nam Ercad Ali, 44 bosór, Balukhálir. Hítara WY loi gólor de héçe Nafdoijjar mazé guli maramarir mazé hítarattú Cainar fistol uggúa faiyé buli hoiyé, aró WY yó 50,000 kis faiyé. Héçe BGB r nayek Abdul Kuddus, ar uggúa óiye de ki Cakir Uddin. Hítara yó guli gorá gorir mazé, guli maramarir mazé, hítara yó zokomi faiyé. Ar manúic ziín Ruáingga ze duizon accíl, hítararé Sodor Hospital Koksbazaror mazé loi zadde héçe, loi giyé de héçe, Sodor Hospital foóñsiyére 4 minitor mazé hítarar foran giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. WY r foicá loi hoborot honikka jonnot hamai no faribó, ar zai no faribó. Hóraf hamor foicá loi hono faida no faibó. E report yián de asé Bangla midiya ókkolor mazé diyé de híba óiye de ki Teknafor BGB Battalion Commander Colonel Muhammod Faisal Hassan Khane news agency ókkolor mazé zanaiyé de héilla motafek zana giyé. Yangunor mazé Thailandor elakar uzu zagói de elaka híkkattú tinnúa Mok ókkole motorsaikol ókkol sur gorí goríyére, besa kina goríyére héilla dhoilla bodhoilla surai ókkol gorér buli hoiyére tinnúa Mogoré dóijje, ziínottú niki sóuan foijjonto motorsaikol dóra foijje, ziíne Thailandor bordaror hañsattú zibá rasta asé, Yuzna rasta buli hoó de híbar mazé manúic híinoré dóriyére, tinnúa Mogoré dóriyére motorsaikol só taráre kanun motafek zeilla zeilla sáza ókkol diya foré héilla héilla der. Mok ókkolor uzu zeilla niki Bormar govormente cekayet ókkol gorér, Arkanor mazé dhoilla bodhoilla WY surai baade asé aró Mogor loi Bormar govormentor bogawoti eilla eilla ham ókkol gorér de híinor mazé manúic híino tákit fare, manúic híin de asé suraittú surai gorí, dhoilla bodhoilla ham ókkol goríyére, odode híin, odode héilla ziínottú niki adot boi giyói de héilla manúic tákit fare, héen hoiyére tinnúa Mogoré dóri felaiyé, híinottú thiañ yó faiyé, ar motorsaikol ó faiyé de asé, hítarar uzu yó dhoilla bodhoilla cekayet ókkol gorér de asé. Arekkán hóbor óiye de, zibá niki fulicor Remu Cóuk, Zaw Mun Thing, Zaw Mun Thing ore 18 maiyafua loi rep goijje, repor kes loiyére lalsi dahái dahái, híte de asé bahana di di, fulicor hamor mazé toré uoror tokkat loi zai diyum, héen hoi hoiyére 18 foijjonto maiyafua loiyére hórafi gorí, 18 maiyafua híin ó bi fulicor hamor mazé accíl de héilla, 18 foijjonto maiyafuare híte hórafi ham goríyére, ehón hítare 3 bosórolla foijjonto ziyól maijje de asé. Zeçé niki uggúa maiyafua zibá odede cóñço takkar daroga accíl, híbaye ítare hoódde ki, Remu Cóuk, Zaw Mun Thing ore hoódde, añáre Naypyidaw híkka félai dise na, añáre híkka elaka híbar mazé zaga héçe foóñsai dise na, transfer goijje na, héilla zettót hoiyé, íte ói buli hoiyére hítar loi maiyafua híbar loiyére yó gúm giyé. Gúm zaitún zai baade asé ítare, e maiyafua híbare, híbaye ze elakar uzu sail, elaka híinor mazé no de, híbare Irrawaddy Daingor híkka foóñsai diyé. Maiyafuattú guccá uçí giyé goi, maiyafuaye ítar ful ziín niki accíl, iín beggín kúli di felaiyé, kúli diyére duniyaidarir muúntu no daháiye, Bormar govormente yó ítare sáza diyé. Tóile iín hodún de asé sáza der adde, ar hítarar bonnai ókkol fulice, fulicoré hoilla hoilla ham ókkol gorédde híin. Héilla iín hodún evidence neeli aiyér, ze evidence niki Rohingya koumoré goijjíl, yar age héilla repor zulum ókkol, héilla maiyafuain ókkolore goijjíl de híin ókkol. Ehón tarár fulicor bútore, tarár nizor thimor bútore maiyafuain foijjonto tarár dhoóñr ókkolottu, boro ókkolottu hári no faredde híyan ekkán sobut óiyere aiyér. Zeilla niki aró dui tin din age zibá uggúa niki Rathedaung or mazé uggúa gura fuar maáre tinzon foijjonto militariye rep goijjíl de asé. Héilla ítara Mogor torfóttu sillai sillai ere hoiyé, iín beggílin Rohingya koumoré zulum ókkol, jenosaidor zulum ókkol, rep ókkol, maiyafuaindóre zeilla zeilla goijjíl, héilla héilla ehón tarár koumor bútore tarár koume goríyere sobut ókkol neeli aiyér de híin Allar torfóttu buli añára hoi fariyum, zinor zoriya niki Rohingya koumor keisor mazé tarár propaganda, tarár mamela ókkol, tarár bútore tará tará hudud fozza fadde mamela ókkol ói uçí aiyér de, iín añárálla buli evidence boni aiyér. Gotó háilla uggúa online ore International Conflicts in Myanmar Human Rights Return Effects buli hoiyére uggúa de asé online or mazé program goijjé Bangladecor usol usol hasti ókkole. Híbar mazé zibá niki Foreign Secretary Masood bin Momen asé. Híbaye hoódde ki Rohingya ókkol Bangladecóttu wafes zaibálla buli, wafes goríbálla buli añáráttu zodi mon tákile yó, Bormár mazé ehóno héçe larái ókkol soledde asé, militari loiyére adde Mog bagi loiyére. Aró héçe Rohingya ókkolóre honó ekkán Bormár governmente right dibálla toiyar nái. Ar zane dile dilor bútottu kúcir sáte loibálla saádde héinle yó nái de híyan dahá zar Bormár governmente. Rohingya ókkol eçe 6300 ekkán hodún ekkán zagar bútore manúic ókkol eçe 11 lákor foijjonto uore uore manúic ókkolóttu haiththa haçir mazé terfalor tole ferecanir mazé táka foredde asé. Héilla manúic ókkol híinor uore ehón ziyán niki duniyadariye dhorail, añára dhorailam, korona vairusor hálot tura bout héçe lof fazadde asé. Héçe fañs zon foijjonto mara giyé, prai 59 zon foijjonto manúicottú óiye de korona vairusor pozitif faiyé de asé. Héilla manúic ókkole faní loi kisím bekisímor toklifor mazé asé. Ar manúic híinottú mone yó hoór tarár decót tará zaibolla. Niti uti Rohingya ókkole guzora guzori yó gorédde asé. Añárar decór mazé añáráre hókkan loiyére, añárar citizen right an loiyére, añáráre furafuri hókkan diyére, añáráre ekka tuáñra meherbani goróna, añáráre ekka wafes doóna, eilla hoi hoiyére hoódde asé. Mogor dahá zadde motafek Bormar governmente zeilla niki zútha mutha, misá zútha hotá ókkol hoi hoiyére, bahana ókkol di di duniyadarire bahana dibálla buli misá zútha hotá ókkol hoi hoiyére soladde asé. Ítaralla buli kes ókkol soler ICJ mazé, ICC mazé, héilla zaga ba zaga ókkolor mazé. Yá bade yó Bormar governmente kessú thaim larer bahana dile, ar kessú thaim COVID-19 or bahana dibo, ar kessú thaim oinno roilla bahana ókkol di diyére, late ókkol gorí feler buli hoiyére Bormar governmentor uzu oñl tuli cekayet goijjé de asé. Rohingya ókkol Bangladecor refugee kemfor mazé hár thaimor mazé ferecani tokolifot asé, terfalor tole gorom foille roide furer, zor dile zore bizer, hainda báñgi forer, héilla fuñçe suñçe añça forer, manúic ókkolottu zaibálla, ekka ekka lorasora goríbálla héilla ekka sohulot nái, manúic ókkol ham horos goríbálla sohulot nái, manúic ókkole héçe zin za der iín loiyére honó boitta goríyére, edúggún manúic ókkol híinore sóoliyére rakí faijjé de Bangladecor governmente. Híyanor babute zibá niki Mahbubul Alom Talukdar asé, ehón RRC r commissioner, híba yó de asé, tarifor sáte hoiyé, manúic híine yó Rohingya ókkol zin niki asé, hítara yó mojburiyotor hálot de, hétolla buli Bangladecor governmentor sáñt diyére, Bangladecor manúic zon ókkolor fúañti mili zuliyére, héilla edúggún manúicore sómali rakón, yián cóoc hotá no, fura duniyair mazé sobse ekkán dhoóñr history mazé boni giyé de dhoóñr ekkán refugee camp, yattún ar dhoóñr refugee camp nái, aró ekkán dhoóñr history mazé boni giyé de duniyai yíanor mazé ek bosóror bútore, der bosóror bútore edúggún manúic ekkán decóttu ekkán decót faraiyé giyé de yó nái, iín beggín itarar uore. Manúic iínor uore hoilla zulum ókkol, hoilla genocide or zulum ókkol soillé de híin hítara be hoi fare, tara hétolla buli arekbar barbar barbar héçe héilla genocide or zulum ókkol no fafán, tara saádde ki zeilla niki Rohingya refugee r torfóttu uggúa báiye itarar video mazé interview hísafe agottú ekki gorí hoiyé de asé. Añára añárar decór mazé zaibólla sair, añára añárar zibá niki manoniyo prodhan montri, mother of humanity buli hoiyére Rohingya refugee ókkolore zaga diyére nam faiyé de manoniyo prodhan montri, mother of humanity Sheikh Hasinare yó añára hoóidde ki añárare añárar decór mazé añárar full right citizenship loiyére añárare return goríbolla buli hoiyére ite sufaríc goijjé de asé, híin tin milai loiyére dhoóñr uggúa conference or mazé Rohingya ókkolor insaniyotor hátile kessú discussion goijjé de yíanor mazé Rohingya ókkole yó cúkuriya ókkol adai goijjé de asé. Aró héilla Rohingya ókkol yala zeddúror mazé añárar koum de asé perecani tákile yó cánti hísafe táki zar, decór kanun ókkol maniyére, ze decót asé hé decóre izzot goríyére, hé decór maincóre ehteram goríyére, héilla gorí aró solon sa, añárarore kessú kessú tura bout hate speech ókkol, noforot ókkol aiyér de óite gile híinottú añára basi fari fán, añárar decót añára zetodin zaigói no fari, añárar decór halot zetodin añára gom gorí no fari, añárar right añára fursot zetodin loi no fari, añárar górot añára zetodin zai no fari, etodin oinno dec ókkolor mazé añára gorba hísafe, gorba system loiyére, tuáñr góror mazé uggúa zodi gorba aiyére sodor bodor goródde óite gile, tuñí keén gorit faro, yíanoré bafe sinta goríyére, tuñí nize uggúa gorba boniyére, izzot ehteram gorí, rahámotor dil loi sai, guragarare rahámot gorí, héilla Allar Rosulore dóri táki, héilla gorí soli zaibálla buli añára Rohingya koumor murubbi ókkol zin niki asé, ítara yó onorar hañsé hoódde asé, héilla mozin añára soli zaiyum buli acá ummid goríyum. Allar mazé añárare, añárar decór hók diyére, añárar zominor mazé, añárar Arkanor jonnotor mazé, Arkanor cúnar meçir mazé, Arkanor ail zagar mazé, Arkanor kúcbuola, gezaola, cúndor cúndor gas gusala loiyére, añára Arkanor boiyar hái fari fán, añárare Allar mazé loi zaibar dibálla toufik douk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.